Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde 24 januari FES Ekonomia Sabiman Orga hori opoyari resepsi soleki fa den gwenti ibri yari. Na a Surya Auditorium presidenti Santokhi pristeri wan mofo ondro na fraga: Sranan e kmopo fu krisis fu doro wan bun libi di e tan fu ala Srananman. Presidenti nanga anu na en ati dyaranti taki FES na stingaman ini a lespeki prenspari wroko fu seti Sranan. Efu wan sani aka FES na gorogoro, dan meki FES koso meki granlanti yere. Na wan nyunyari nyandringi ini Marriott Hotel satra 20 januari presidenti Santokhi naki anu poti bisnisman orga na hei sturu, ofa bisnis orga na stonfutu fu a libi makandra. Bisnis na a motro, a generator, a ede, bere, borsu, futu nanga anu, bonyo nanga skin fu ekonomia libi fu opo Sranan go na fesi. Presidenti Santokhi aksi bisnisman fu fertrow, bribi, hori baka, kraka granlanti go moro fara. Presidenti Santokhi na opoyari resepsi fu FES sori sma di ben doro yana ofa granlanti de na pasi tangi fu herstelplan. Moro srefi presidenti sori o san seti kba efu de fu kon na doro. Memre taki a degedege wi no ben sabi pe fu sidon efu waka nai de moo. Suma no sabi, no sabi san ben de fu miti wi leki kondre. Sranan ben bankrutyut bank, staatsschuld taki pe yu poti mi. Meki wi hori pikinso pasensi, dan wi sa si ofa kronto watra e go na kronto bere. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.